sempre abbassare il volume, sai, tutte le volte. Ti preoccupare.